Bütünki henen efirge sahasere informasyonu birini kurgut bastan sürün sonundan bilsin. Jukuskayga Tatarstan Respublikatın günlerin itinen örütter salgı bir gülleleheylerger soltalağ ügüs tereğen ıdılar. Ölüne çoğustırgar Azio Qonur Oynu Otun Sağar Sier Tuom ıdılınna. Sağat örüt utağın kımığı oğuruğuğa, köyünürüğe, ustuk nemanı bağılırga tuğ kahalga varay. Butula tögürük ostol bolla. Mas Resling'e Andoydu 400 чемпионаты tümükten ne hastın üst katınga muğutur kıylağı baharır kirsi boluğa. Национальный художественный музей Татарстан Республикатын бағылыға Рустам Миниханов Республикаға бар татар апшиналарын күтті көрісті. Түрдінші кегі күттінілі, күн бүгін сақа әрігер, ағыз тұхыншыттан тақса татар нұрудың бәрісті беделі олырыр. Әбінеттәққа татар башкир апшина таманына тұхыншы 992 ғылла қатарылы біді. Онан апшина 30 сыллағы үбілөйінен Жокускайға Татарстан күндері бара тұрар. Дойду Национальный театрдарын бастакы конгрегын пленарный муниға болла, манна Ильдар Хан, Россия президентин жалтатын халаячытын солбуячы Магомед Салам Магомедов, онна Татарстан Республикадан бағылыға Рустам Миниханов күттынылылар. Конгресс Россия народтарын культурны нәхелестеветін сылын сүрін тірәхінегер керек жаретенне Дойду Национальный театрдарын қолбуғығын салалтатынан барыр. Отын маннык ураты тірәхін 2 сылға берді болар, маныға бастан Беге Республика бұтыттан сағаламыта солталақ. Дойду Национальный драматический театрын директоры Сергей Емельянов билетебетін. Саха сірі театры Ордук Сергейр Россия регионларыттан бердестері болар. Мантан бұл ұлқан саңа сол сағалынар деққа, онынан бейеқа ол қолыруға чиес бочот, саха әрі оны түмер, онынан тұн бейеттен сағалынар болады. Қолыруға Сергей Тұрура бұл күрдік, бейеге театрдар, Россия Национальный театрдың сайдыларын манна түштәтіп өте қанады. Бейгі сақалар баштағы сәргені бейтір орды бұд. Онтан конгресс әте ендікі бұланлар, конгресс саңа көрілер. Қолыра пичин ген етілер. Онна бейгі саңа режиссер бұд тұрбұд тұрбұд спектакльдер. Татарстан сәнетігер, Башкирия сәнетігер, Бурятия сәнетігер, бейгі сәнетігер тұранлар. Театарды бей бедірін күтті қолбұғынлар. Білінгі кемге Валерий Покинетерінен қолбұғыққан адыген. Күттіғыққан адыген. Сылғыла қағайыстывалар білген бейлерін ұған кімігі көңнер өркемінергіннен тұрар. Саха түріт ұтаған оңырын тахарарға, әте ұстық неманы бағылдырға онына кімігі көңнерге туық күхалға барын тұстақ министерстіп ағырыттылар. Төгірік ұстылға кімішіттары тағынан Татарстан, әтені Башқартастан бірісті бітелдері қыдынылар. Илгелер сайын буяңын сомсо билеген бир дилен сылгылар жон кахайстуалактар биелерин ыр кемнере. Бир бие күнгөр тотунан бир литре үтү берер. Итихин сылгыхыттар үгүз сыраларын барылла. Кыржык жиң бие үтүттөн көөнүрлүбүт кымыхы ыхыкка да булар устук болла. Маныха кымыз саамай кистелеңе ахытыытыгар сытар диен бүгүнгү төгүрүк остол кыттыылактыр этеллер. Олорун наах. Ты хайствата научный чинчер кинин учоной дыра каса мәсыл устата кымыхы үйеретен, ити иңемтеле ғутаққа бар тухала хаттиктери ола бетер бактериялары талан нардан келим ахытыы ирдебилин бигергеттилер. Бо бихи микробтар бұд паспорта ақтар, справкала ақтар, тух курдығы да онны бұн патентын ақтар, каждый депті. Оны тухтағы бұд бихи микробтар бұд наа күште ақтар. Сахалары тәңе Россияға кымығы башкирдар татардыр орды қылсаның оралылыр. Татарстантан келбет Рафаил Фасахов әтерінен кені қағайстуатығыр 2-12 сылаққа ты қағайстуатын өйебілінен обарудавания атылыған кымыз сығын арай бұттар. Білген сүйісчекі сылғылағыттан аңара бие. Оның күннәті сүйістен тақсар литрі кымығы көйінерін атыға тахаралылар. Ол ғынан баран этикемей ағыяқ дейін санатын үлестер. Для того, чтобы массово было потребление, должно быть и массово производство его. Ну, я думаю, что как-то нам надо это кумысо производство вместе с вами, с Якутией, со всеми республиками, которые заинтересованы в производстве кумыса. Аны бұл ұчуанайдар үйереппе чинчи бит үлелерін олоққа келерер тұхыттан ола бәтер кымышшыттарға бәлем тұхалақ ахытығыны тарғатар бір әме бөдің сыққа лаборатория арылары болар ден ұчуанайдар бәлетілер. Маныға етілені тәтемерден берер асуел оңа хұтығар тұхыламыт соқуан сотыру кәмінен ұлылы ден мұстубы жон әттілер.
Atınaslar bu yutasları etleri barıtın onuran killere bir produksiye bu kanlık bağırın municipaline gözü dersinin zakaskı kişisi onunla patribiçiske yürünmekte kamuata kokun ediyorsun. Kımızçı sılgıhtarı öyür programma kümbügün suoq haray sıspa iselliyağı iter qahastualarga beriller sudarstıba kömetügar teksiyahtarın ügüs kımızçıtlar ığır kürüyelere qahalara soğutup kalır jelere otlara deremine şugahıgar bar bolan sıyılan qalallar. Otton erdebil bıhıtınan sılgıhıt xatçağa bazata nehelenelak puntan 15 kilometr teyitçi boluqtağ. Onun bu baproha miye kımızçıtlar küske durursallar. Kımız onuraçılarga terek bolar. Ütünen köme mekanizma olduğuna da cemiyet rezolüsyonu projelerinden nemit gün gün doğru tehlikeli oldu. Yani burada bu tekrar bu sol tünelden bu kayıskalarga ütkaçı görülen kamsana taksiyle cemiyet düzeyde yapıldı. İtibarla barıta sana hatu bardağına kımı hongru tetimideye hatem. Oçutugar kim bağlağ bu tuhalağ utağıyhen dorubiyalara bögörgü. Оттон ол билиңү яга туктагардан адалах, онда солталах. Иван Яковлев, Виктор Жишковский, Саха телевидениете, Жокускай. Оттон Татарстан күнүн ийдинен опера уна балет сударыстыбыны театр гар татар искусствотун мастердерин кенсери болла. Манна Саха артисттери мекетиндилер. Тирэхин Саха автономиятын сүйсүлү гарменанна. Мантанан бүгүн Жокускайга Россия регионунун инновационный холбоокторун кең ыңырылах муняга ытылына уантан такса субъекттан санкция кемигер оңголлор өйү билмерилерин жүлөстө саңаны киллерге бастын өрөхтөрү үлөхүнө казда доклад этти. Муняк кемигер геовептен аналитической тиги билгендердилер бу корот инвестиционный кыган ыртарга она экономика игетигер халайыр соругу баарарга көмөлөк болууга. Новосибирская область губернатора Андрей Травников республика IT-специалистерин мовсайнан инновацияны сайыннарыны үрдүктүк саналата бирге өлөлер багалагын билдирди. Атын сануунтан бүгүнкү күн тургунан республикага 30 тыгынча кариңе гектар енне ахсерге сүрбекке оюр бахара белетенне мантан түрдүн умулардылар алта салгы тарганарын токтоттулар. Бутугунан сухалыста пехтинерер. Аспыт сука хигер ленскей ус маягона томпо улустаргар бие суот көжүй бүдүн булулар бахары боксуга алта хүстен такса кехе үлелир. Аммага гимс инспектордары сайынги кемиңе уга сырахтыяк болууга сирети үлөтүн трахняхты гыталлар бүгүнерге бүтүн Россиядагы акция чечетинен из жала делин сотрудниктарын кытта амма рүскө рейди терейдилер. Бүгүнерге куяз күндөр тураннар кыз амма кытылыгары сынына келечи жана ксана элби турар. Билигин гимс инспектордары белетилеринен амма бәүтә сите түспекке турар. Маныга жон серге уга сырахтыяк болууларын иниттен сирети өйдөтүлөтө күзгө барар. Бүгүнерге бүтүн Россиядагы куттала согуу акция чечетинен гимс инспектордора из жала делин сотрудниктора амма рүскө рейде терейдилер. Жан хатөлөр хеддерин келген патрулирование алган келди бит. Бул деген амма рүскө улаханнык анын катер кирелиге бит улахан. Хатөлөр жан пока бу көрүлдү кудук на талаптар гана баран калам хедан лайда. Бул эмне халас анан бу рубилерге Elbette ki kadar oldu. Onun bu bağına ben bu tükenen tuhanan Ammaluh'un nelenyetin gündü yol cittere heret yakın bağlı. Buğa herahtak olun diyen. Bilgin orduk sırahtak ke maskola sastak oğulur gibi olar. Sayıngı günlerge oğay mahuttan taksibat onyur kemnere. Rüske oluğun ki kürüte soğuk kalbide oğulur törüpütlerigir administrativne jıla köpütülülün söp. Reyde kemiger oğulur go törüpütlerge sereti besedelerin ıttılar. Сату сезона сагаламытынан себестен төрбүттери, эбелери хәлери сәретемете оголор бутун чүгедик көрә хәҗен контроллан, эскөтүн ого төрбүтө хоқ рискә хәҗер боллагына төрбүттергәр административный мере улылдан сәп. Анан себестен дирингә киремен, билбет сербитер сәтөле хоқ тахпыт. Bu kurduk uga rast belte taksibatın ennitten gims inspektordara loqta oqtarga, sınyana kerbit ıljıttarga, balık sıttarga, sirahtı ahtı sıljalarga sübeliller. Liya Yakovlova, Mikhail Imshanov, Saha Telebidniyete, Amma.
Киттин коракка суол хачыстыбатын онна сокоңго төһө сөптү бехерин бербекке жүрүлө барар. Суолга куттал суук болуу сударыстыны инспекциянын органа кекке кехли барын булла. Маныха суол тургары петнестэк болмо үчүн айдар кимнях болалары ме буһарылынна. Киндерге сарети берилинне. Кинкорак инклюзивное образование путь к успеху анда дютага үхүс научная практическая конференция була турар. Тәрәген инклюзивне юрах тәхне сайыннары, дробеларгар хачақта қоғылару, чеген оғылары кітті тәнге үйретігі тұғыланыр. Конференция кәмегер кәкке бапростары рыты ықтыра, ол егер иннекетін қандық олығырбут неваны оларытан, көрілілер көбіні таба туғанан олыққа келдерері жүлі әлдір. Конференцияға анан 10 түйеді үйдіттен кәлілер, оны тәне республика білдер үшін айдыра кіттыңылалар сынатабын, мәні қабанна ақтыра әхіне 11 сылтан сағаланытылар. Үйіз аңдай дұтағы научно-практическай конференция болу тұрар. Конференция біт ата қайысқата инклюзивні үйрәқ сайдыдың тұғығар, олы бітер дұробияларынан қатшықтақ өрін әтшілер. Опсай үйрәқ тәңі, дұробай оғылар күтті тәңі, берге өрін әлдергер аналлақ болыр. Бұл Нұрбол ұғығар сүрбі үс асқолаға опсай 205-6 оға үйраған бітерін олық кең артығар үктенне. Бүгін Нұрбол қоратығар бұпусниктар балдары болла, үйрулақ тірәңе сетихілақ үйрін әтшілер бәлет әтілер. Маны тағынан асқоланы мәтәлінен бітер біт ағыз бұпусникка ұлыз бағылығын нағарада сұруқтарын әтеніне үрін көміс чахалары тұттардылар. Білген асқоланы бітер әтшілерге бір кәлемек зәмін түміге барда білінеғіне ордуға петіне стәқ көміне. Сөптәк үйрақ қағатын талан тұттар сарға бұпусниктар долгүйе бәлімінен әлдір. Егер бүтін тон етенге тұтартады бұд, ұттын результаты бұд, ұрықтар кеған кәлендерінде, оны тұр результаттар кәліліктеріне олы ұшы кемістер бұд ұттын жүргей, наға болғанда бұл, әйінге ме олы тұттарандар экзамен бүттегелер бұд, қачысты бұд, қақсайден әліне қалы. 265 ұттын центральный вустарға барарға ұттын бұланының жылыр, етесі Российская Олимпиада тұттарсан ұрығылшы путевка тұтан олыр олыр, әрене бүт, ұжы аттестаттырын тұттақтырына конкурсны ағаннар өре қаттырсықтыры деді. Арға Африка Ғана Республика тұттан төріттәқсі тавары алты халлағыта Қытайынға үйраған бітірәт ғыл болан сақа сіргер аң бастықтың кәлбіде. Кені білеген ғорны үлі ғығыр күттіет, оғылыр англиске тілгі үйреттер, джин омук тылыны жәхеджер ұхуя атшыға сайынғы кәміне оту тоғы жарықтанар. Сыт арға Африка Ғана Республикатыттан түріттәк. Алты сыллағыты Қытайға үйрағын бүтерәт ұғыл болан сақа сірігер аң бастықытын кәлбет. Бастан ұтажы Кузка өскуалаларға рөлелі әбет. Салғы бірджігістәк ұлықты оқтыру, орды қоғылыр, англискай тілі қолқытық бағылығыларғар туғылан үлелі қамсы ғызылынжар. Я люблю детей здесь бірджігістя. Много-много английский язык школа, да? Бергестия нету, no, because we are giving the students or the children here in Бергестия a very good foundation in English. And in English, what is the most important is the foundation. If these little ones can learn English at this age, by the time they are in university or by the time they finish schools, they will be very good. That is why we are doing this, to help the student and the village. Он учит детей, чтобы они с ранних лет, чтобы они в дальнейшем, в будущем могли уже использовать этот язык в университетах, в разных учебных заведениях. И английский язык – это важный язык для детей, и он вот, с раннего детства их учит. Сайын ұстата сәттелеріттен 10 сәттелерігі ұрдылы сааста ғоту тоғы үз бөлігінен, олықты ғоғы библиотекатығар неделіға үсте жарықтан алар. Көннері ұскуалы ұроқтарына ағар чынқа тұнық сергақты көретер болан, оғылыр өрі көті бір чағы білбәкке де қалалар. Сұтына жүй үчуутал английскайға жүйді көретер, кені сұрауғыға ранюрдыры ұңырар онына әтіне падарықтыры берер көйбіз кейлерге. Бұл үйірік оғы библиотекатын коллектива аспыт сылғы культура көңіләңірін өйір президент фондатын төс үстен тақсы күнші солқобай сумалақ өйбіл ғранын көмөтінен ұғдылар. Оның оғылар ұруақтарға бор басқа өйірінәлдір. Именна білхан арарғы өйірінәлдір. Кені болағана ұруғын бартын англискайды дейдер. Оның бұл
Oğullar türgen bayatı kılığın alıları bit. Nihay düğüller, öydüğüller. Bilgim bollağına bayatın gıtta bili. Üçü bayatı köydüğün kapsatır. Oğullar üksetiler. Bırayak solusta da öleliye. Qarıdarı da söbülenginen boy tüye sağılağını kəler öttüger da salgır bağılaqtır. Adliana Tastırova, Aydın Agavetsina, Guarnay, Berdigastak. Сахасырын ротрын ахсы спортивный оюларын кемеге роскола өрнәчләр электрә. Ого сайынгы кемге җырдах боларын сетәрнеттән мөрүне һилеген җалтада дустах киникытта үләләс битаратта. Быел бүдән күрәктә һикемегер сервисне әтерәттерлиннә оголар аны төбү күрәктә. Мөрүтәге бастакы 2 номерда гәдене монда ба орта школалардан 14 10 агы састан барда 30 өрнәчче оню ыдыллар итенне әлбәттә ки мустар сергер раһы күрәктә. Келим форманан онны хомыер тәбриннән качылдыктыра. Үле отын бастакыдыттан сагаланан 13 чыглага дере салганы Антон оголарга 14 тегенче салкобай төленүгә. Оголару 2 группага араран үле текпит. Ул курдук бастакы группа Атласова Оксана Арксиповна вожатайдах сүтбә ого барган өттүн рахын көрүктәре. Оныга бу мындабы бөһөлөгөн өттүн рахын көрүктәре. Онна маягытта бета кара стадион территорияларыне бу кырыкта хилер тренер болор кемнерге рахын көрүктәре. Манна вожатайынан Бетукова Алена Юрьевна үлелеге. Федот Аргунов атынан тататағы оғы искусство атына сколатын преподавателі Александр Павлов сетегілің жанырдақ әдір байынистері итін өретін тағарыр. Бүгінерге беретінлі әчеті Розовая Чайканы ротарикердларынағы әдір толыр ачылар конкурстарғыр күттары долгер. Етенне бір өрін әчеті баян қайысқатынан өреқа тұттырсырға білімінер. Баяны тәүче бахылыр багаттан улус кенигер көһөн келбит Леоне ол 6 сагаттан баян кыбыныылах. Улахан күрәктеге барыгын нина манны көрөтүн нигер таксы, долгуюны кыярга бейни сагланарга үйрәтер. 2 сылла качык түмүгер конкурстарга иле кытты кенники суугун керете. Оттон элбек ки карагандалыгар сүрүп баттап бакка, көңүллүк тыылдан кабылдан оңнур туспа үйрүеги сатабылы эрер. Рахана минует на полныс. Ага, руки ишки долго юг бағарам. Сыге соқтағы пыл. Бұл отаға, бұл отаға ең күрдік. Александр Иванович оғылыру бұ кластан үйінен сайдан білігін баян қайысқатын талан анал үйерек қығатығар ұйылла ұлджар. Ваня Бакрама, Фаял Иванов, Костя Давыдов біліңе тілләтшілерге қолы бұрға сылжалар. Александр Иванович бір әрелі Володя Владимиров Улахан Толкуй кәнеттен әме музыканы талбыт. Бағалақ үйерегар керер тұғыттан Володя қас күнайы 5-ти час жарықтанар. Рата пен зачасын яутым е, лох кредахтына. Хас 2 син класс этим была холодно. О кента ну тасан тасан бу предиде фуган верип битим. Эрхан бай президиями тот Бахнина. Москвага Юпитер фабрика Васильевтен мастер гбаян заказ тавып бит. Ол тун бир сылын голлар. Ону бу күнлүк тавып бит. Музыка иш кагын була идден. Еще и диване втроем надо. В долгой бока научили так в полную силу. И беременными трен, и баратен, и гардерерканы. Красастраттан сыл сорук туруаран оно ситерика жылуары баяни солаттары өлелерін үтю түмеге үйерді өрек өтю деген әрене бит. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Азия қолыры спортивной оңу народы рекердларнағы комитет стап квартиратын жоқ қоракқа бар, әлей бауыр мұзды бар әскәрейділер. Бұ маңынық тағымнақ тұлыр қатшылылағы стабы Илдархан көметінің ұлғы келдерділер. Стап квартира Азия қолыры оңуға тұғыламыт 9 қостон оны түмелтен тұрар. Опса ене 305 квадратный метрі, оңуыны тәрер бөлікқі маңынық стап квартира бар болып бұта сүйді солталақ. Ол чәрсенен Айсен Николаев комитет президентін Владимир Максимовы әғірділеді. Санатабын Азия қолыры оңу нұруты рекердларынағы комитеті Олимпийский совет президентінің көңіләхінінен 2-12 ғылаққа ұлықтың бұда. Оттың үліні чостырғар Азия қолыры нұруты рекердларынағы сәтті спортивный оңу отын сағар сер туым ұтылына. Олыңына кәлбіт ұлжыттары көрсен алғы сәтіліне. Онтың оңу отын ұматан туймады ұғығар дері арылан үлжәтшілерге тұттардылар.
салгы от эстафетата Приморский край районнарынан аянныга. От инсурбел тыс күнүгө радиолору оню юрулах арылытыгар от Владивосток коракка келега. Bu sayın bollara turar bolsa korakka Azia olara bu международный спортивный аниларга bir sürü köy sümerdemi komandata süsülbe спортсменнах кыттары көтүлөр. Ондан агон тренер, представитель команда. Тон бу Азия олара 19 спорт көрүнгөр кыттыктары. Бири команда бут бири олар бут 19 спорт көрүнгөр кыттыктары. Үсү бири үс бебит бут төрүт спорт көрүнгөр бит балдар. Мастер дыхыта, мастер рестлинг, бири бу хават атахан юта, уна капсайдан тусту. Jukuskayga masreslin andy dutağa чемпионата tümükten ne bugün kürahtahi 2 günüger Erjon 6-10, 7-10, 7-15 onna 9-10 kile yağınga. Jaktallar 5-5, onna 6-15 kile ağa bastıngı bahartlar. Ol kurduk doydu Sümer Demit Xamandıtıgır Erjon Barı, Valeri Nikanorov, Semyon Anufriyev, Pavel Çernogradskay, onna Dimitri Savin, Kıhıl Kömüs Metali ağaldılar. Belitir bolaqa Pavel Çernogradskay andy duga soğutuq tüt tögüldak чемпионатын sükte onton Valeri Nikanorov bastakıtın andy du чемпионнын bolla. Çaktalarga Natalya Çernogradskaya bronsanı, Narayana Trofimova ürün kömühü ılar etistiler. Andaydı чемпионатыга 4-dön dönüttan süs, 4-dön kerenge majını kıtınna, ottan hastın üst katınga, tuymada hıgar künüs üst çastan, Muğutur kıyılağı buharar mas reslin ıtıldığa. Manna Erçin Bappagay, Dmitri Popov, ona Tatiana Bayışova bastın atı ılar ehin kirsiyahtıra. Ulu tuymada koçutugar saman sayını körsör uygu tunağı ıhtar künlerge rüs xatınga. Saha Sirigar Avtonometre Levite Süyüs Sılıgar, Mastar Dıhıtıgar Bola Turar Andaydu Чемпионат itinen Majını Sergete Yürülağ Bıhıgamaygıga Turorluğuna. Tihli Bahalay Paselskay. Ulu tuymada koçutugar saman sayını körsör uygu tunağı ıhtar külümnes künlerge rüs xatınga Saha Sirigar Avtonometre Levite Süyüs Sılıgar anan Mastar Dıhıtıgar Bola Turar Andaydu Чемпионатын çerçetinin Majını sergete yürüle bıhıga maygıga turur olunna. Kere beli joro tügenge bılırgı bügeler bit anıgı kölünelerge bilahtan kallar bit. Mastar dihita büyüngü saydıyla uye bitigir. Üççatlar bit söbülen jaraktanır. Ulağın sportları gör kubuluydu. Mastar dihita bütün anıydıgı bilinini ılla. Saha jonugur jolu horgunu tüstür joro tügenge resmülüke bas köz solay açılara sportlu teriye açılara Mastar dihi sportun körüngör ögüs kölühündürün tokput ağam hasak veteranlar muhunlular Ötçe tötte algı salanlar küyüs oğuk evinliyle. Bir sakalar ölçü tüm sakpıtın, birgi sakalar kulturalı akpıtın, birgi sakalar tradisyalı akpıtın, birgi sakalar itagalli akpıtın, birgi tüm ölçü tüm akpıtın, kayanlı kültürü yoktu akpıt. Kelin dağını kenaskı ötçe targe kereheli duruğa, kepsi duruğa diyemet, ulukhanlık erenen onunla üyelek buldun diyen durur akpıt. Ölüğüne bahattan ağlıllı bıt 6 metre ödükte bir tonla yağınla ağrıma hergeni Demir Masustara, Jokuskayt'tan Fyodor Markov, Nurbat'tan Vadim Tamanmyrov, Leninskayt'tan Aleksandr Zakharov, Oyulan Mandar'dan oğurdular. Ota bu hamaya bilemeti bu maçlarda yaşıyorlar ılgı tiftere hiddi hep tamamla. Onunla bu vihat törbollağına Sir göt hayız katına baratından gecetler kalan tüm sivillerin köddörer, soma olur, küştek. Olimpiyiske oynuyorlar törütten med bılırgı Ella'da heritten doydu tuttan Giresiyet'ten ana minen Mastar dıhıtı erkel biti öldüttar Macını hergete turur ulutugar Ulhan Solt'ta beddiler. Я очень надеюсь, что как в Греции, так и по всему земному шару он будет настолько развит, что в какой-то момент, когда стоит по планам, через 7-8 лет, может быть, еще быстрее этот вид спорта войдет на Олимпиаду. Сахан Урусун Татталла Кюрюнгер, Мастар Дыхытыгар, Андыйду Чемпионата, Джокускайгы Итыллывыта, Тюбеспитче Болбатах, Мастар Дыхыта, Олимпийско Ойнюларга Киререгер, Үлі Күйске Барар, Кескілі Кейн, Bahalay Paselskay, Saha Televizyonu'nda Jokuskay. Bugünkü gün sürün sonunların bilhinler daha etinlik, hastan nedeli tüm gün taharar, künten kün birini kötü tümeng, tuhalakırı biller bağıravın, kersi hadire.